Jattono lamsogo thansani new channel nai tongnai langsakni takhok tei bukhok songno haino hai tini ngaroni bagai haino hai magni toima phakio kha thangnai 15 tarik o yang 32 matarbari amchai gamaria bisini andaro asomsa watoi kothor kolaima bai lokorokni amchaini nok kotor kalaima bai sisik misik kalangjak mani bisingte belaine jengjal nanglaijak teni 19 tarik watai wagai jottoni nawo 130 family abo hairokni nok nষ্ট oi thangjak ya tini nai naikha hangke khoroksa bukukjukni nogo belaine birman tini watai phaima bai boni nokha nokhong oi thangwaikha nawo tei kalaijak norok jottono nukui mankhana belaine wanama singsa patimung belaine kharasisu haini bagai anggo thansani news channel ni trop theke ang koinai jara chini area Udaipur Moharani area o jara netritto khai tongnai rok karjokota khai tongnai rok boni nokhongo phaioi naiphainani bagai ang jot kobok nungya farjago chini yang MLA rok khai tongnai rok no haino hayakeba chini Udaipur ni angai bidayok korok no bahai ang kobok nai oboni family no phai kisa naipai bania bagai abo hai belai no bir manung tongoi kha narok no kumang khana boni nokhasi nokong mui tongsuo mai sungsanani nani jaga thonani jaga rok borok watei top klai yoinu tholai sungsalai ma tongsasio narok mangkle borok orok tholai mani gesakao kapla mangno narok no kuiman khana belai ni kharisi busai keroi besamang nui tei anai tongjago boni kita kancon proba jamatia sungrong kamini boni sungsajanai thaparo